Inang na mangkaholongi hami, nangkin nga tangkas hubege di angka holongmuna, di angka ro sian angka SMP, angka dongan sakarejo dohot lae, ibotonami, laenami, nang angka angginami. Mauliate ma di Tuhan. I sude ndang gogonta i, na disorongkon Tuhan i do tu hamu angka holong i, dipadalan hamu i tu hami. Antong sian hami, di angka las ni roha, di angka bantuanmuna na tongkin nai jaloonnami sian hamu, parjolo ma hami dokkon, bagot na marhalto, dolok donggo na marrobean, horas ma hami antong na manjalo annon angka silas ni rohamuna i, tu tambana ma di hamu na mangalean. Songon i ma alusnami amang inang na boi tarbaen hami, sidok boti ma hami. Mauliate, amang pandenami. Ia, ro ma i amang inang. Surgo i sanggulo tano i, ndang adong be siaihon disi, na mamuji tongtong na disi, pinaluan ni Tuhanta i. Surgo i, surgo i, ndang adong be siaihon disi. di mana masih diberikan kepada kami kesempatan dari keluarga besar PKK Kelurahan Asuhan. Nah, kami dari keluarga besar PKK Kelurahan Asuhan turut juga mengucapkan belasungkawa kepada teman kami, Ibu Junita boru Turnip, di mana orang tua daripada Ibu Junita boru Turnip telah dipanggil oleh Tuhan. Oleh sebab itu, kami dari PKK Kelurahan Asuhan, kader strip PKK Kelurahan Asuhan, mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Jadi, untuk keluarga yang ditinggal harus sabar dan tabah, di mana kematian itu bukan merupakan suatu akhir dari kehidupan, tetapi kematian itu adalah jalan untuk menuju surga. Jadi, kami masuk di pasahat, hula-hula i do na tapasupasu, ba, seperti itu na lain, kau mata na uli, na tinggal, Pos do rohanami songon na hubereng hami on hamu jongjong di jolo on. Ias ma rohamu paborhathon namborunami on. Holan i do pangidoanku. Sada ma songon dai ni aek, unang dua songon dai ni tuak. Holan i do na boi hupasahat tu hamu angka poda, tu hamu angka pinompar ni namborunami on. Jadi na naeng pasahat ulos ma hami amangboru. Gabe tulang, gabe. Songon pangkataionta pangarapoton na bodari. Gabe. Ala on lembar do. Gabe. Jadi pasahaton pe hami annon. Aturhon hamu ma songon dia tu na onom lembar i. Songon i ma. Jadi mauliate ma tulang, molo tung liat ma. Baen hamu amang musik na hombar tusi. Tung songon i pe na boi hupasahat hami ulos na ganjang tu hamu, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Songon raja nami, raja ni bona tulang. Tung mansai las roha nami, rohamu mamboan boras pir. Suang songon i nang embe na marlundu. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tong tondi nami. Tarlumobi ma di pomparan ni dainang on, lujuluju ma angka pansalongan. Emma tutu. Suang songon i nang ulos herbang dipasahat ho tu hami, sai marurat ma tutu tu toru, margulung ma tu ginjang, mardangka ma tu siamun dohot tu hambirang. Raja nami, raja ni bona tulang. Di las ni roha nami, holan tangiang na boi pasahaton hami tu Amanta Debata, sai anggiat sehat-sehat tulang nami. Tamba di angka rejeki asa adong na laho mamodamodai hami di pudian ni ari on. Antong tulang, na boi na hami sahat, asa bagot do inna na marhalto, dolok do inna na marrobean. Horas ma hami na manjalo di angka adat na pinasahat ni tulang nami. Tambana ma di singkat ni na mangalean. Emma tutu. Alai tulang, adong do hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pudun anggo so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum pinang ni sadia. Molo di angka rombongan nami, di angka rombongan nami tulang, nga sahat bebe. Alai molo songon i pe ro hami manomba raja i, raja ni bona tulang nami, bane ma rohamuna. Antong pande nami. Jadi. Jari manis do. Molo tung pe songon i na tarbaen nami pasangaphon raja i bona tulang nami, raja i Situmorang, sai anggiat ma Amanta Debata ma angka na manambai pasupasuna. Emma tutu. Tulang sian hami. Ala mangunjungi hita. Jadi pangido hami tu parmusik nami, songon aek tinahu inna mual tio, binaen tu hasahatan, baen ma sitiotio jala padomu ma tu hasahatan. Raja i Sihaloho, baen damang ma panongonongonna i. Gabe tulang. Hulahula na marhahamaranggi. Jala hami pe mandok, na dohot do hami marhabot ni roha di parlaho ni namboru nami. Jadi pangidoan nami tu Tuhan i, asa tong ma hita diramoti Tuhan di pudi ni namboru on, sai las ma rohamu, ala molo hupaihutihut hami. Gabe tulang. Nunga tung godang umur ni namboru jala nunga torop pinomparna jala godang pasupasu, sai las ma rohamu, sai tong pe di bagasan naung parjolo namborunta, alai tong ma halasonta alana ganjang ni umurna, jala sai diramoti ma hamu angka pinomparna, sai martambatamba ma angka las ni roha, martambatamba ma angka rejeki, diramoti Tuhan ma angka pangkarejoan dohot angka na niula. Amin. Di angka pinomparna do sian pahompu dohot ni nono. Hata naung dipasahat amangboru nami tu hami, Las rohanami, adong do diboan hami songon ulos na las, songon sipasahatonnami, alai. Ya, betul lah. Di tuan i ma na mamasu-masu sude keluarga. Ya, betul. Ulos, ulos tanggo rambu sipasahatonnami, songon na dipasahat ni borunami. Adong do onom lembar. Ya, betul lah, ya, betul. Las situtu do niaranami molo sian lobi sian onom boru pasahatonnami. Ya, betul lah. Borunami, tangkas hamu ma ise na siulusonnami. Jadi, pasahat hami ulos. Mauliate ma tulang. Alai molo tong do rohami manomba-nomba hamu. Molo tung pe sada hasahatanna rajanami, adong do hata ni na matua na mandokkon, ndang suda inna bulu ni anggo sungkun jadi palia, ndang suda uhum binahen ni sadia. Antong pandenami, ala laho ro nama hami manomba-nomba raja ni hula-hulanami, hula-hula na maranggi raja i jalo, baen damang ma godang. Songon hata ni umpasa, sahat-sahat ni siualu ma inna sahat tu bontean, nunga sahat hita marulaon juga sadiron di bagas ni roha, jala dipatiur Tuhan ma sude angka rencana ni halak amangborunami, sahat ma hita horas, sahat ma hita sude. Emma tutu. Sahat-sahatna ma ate amangboru. Gabe rajanami. Jadi parmusiknami, ma hata sahat-sahatna ia, sahat hita gabe horas-horas. Ai, pasahatanna. Pasahat hami ma tingki on tu raja ni hula-hulanami, hula-hula naposo raja i na 70. Hulanami hula-hula naposo raja i na 70, baen damang ma sada hula-hula. hami do boras sipir ni tondi. Molo hami na marlundut sogot haduanmu. Alana hami hulahula naposo do. Jadi hata ni boras, boras i pir ma na pongki, balbalu ma calon. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma angka pangomoan. Emma tutu. Di bagasan partingkian on ro do hami songon na manauri angka silas ni rohanta na tuat pangarapotan. Jadi songon na manambung di pangkataion i, dohononnami do. Sahat tulangmuna, hulahulamuna, sahat tu ginjang. Molo sian hami, boha, asa sehat hita tu angka ari na ro. I ma hata sian hami hulahula. Amin, amin. Pinantikhon hujur inna tu topi ni tapian. Tusi ahu mangalangka. Pinompar ni tutu on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi angka sude angka silas ni roha nibaen ni rohanta tu hamu. Boi sampe sadari on, sampe hita paborhat natuatua na tahaholongi on. Nunga sekian puluh tahun songon ahu anak ni huta on. Molo amangboru, hudok ma jo ala marhite na bitutu on, amangboru na hinan. I do panggantian ni amangboru, sintua di lingkungan. Habis amangboru, Ompu Patar, ro ma tu Ompu Mario. I ma udutna. Jadi mangihut ma muse on tu laengku. Sintua ma i. I ma berganti muse tu parmainhon on. Boru Sinaga. On ma kesinambungan ni halongkot ni kekeluargaan, apalagi ruas ni HKBP na di sektor 15. Puji Tuhan ma, asi ma roha ni Tuhan, alai tagabe ma na taboa. Alai tagabe na mardongan sahuta, na marhahamaranggi mariboto, ai tingkos do i na marsitaolooloan. Emma tutu. Hita tu Debata pardenggan basa i, ala na boi hita mangadopi partuat ni namborunta, i ma Ompung Mario Turnip. Ompung boru Mario Turnip. Boru Haloho. Jadi dison hami jongjong, edangku dohot amangboruku, dohot sude keluarga besar namboru kami yang terkasih ini, kami merasakan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Memang kami terkejut mendengar kepergian namboru kami ini. Tetapi ketika kami ke Tarutung, amangboru kami dan eda kami sudah bercerita bahwa namboru sudah sakit, sudah parah katanya. Nanti eda tolong eda dan ito bisa datang ya, kita nanti di acara namboru. Ternyata memang rancangan Tuhan itu indah. Pada saat ini, edaku, amangbau, keluarga besar di sini, kami merasa turut berduka cita oleh kepergian ibu namboru opung yang kita kasihi. Memang kepergian orang yang kita kasihi sangat menyedihkan sekali, apalagi kita sebagai manusia. Tetapi kita orang yang percaya bahwa namboru kita telah bersama berkumpul dengan amangboru kita di surga. Jadi, sekalipun bersedih, tetapi jangan terlalu berlarut, karena ada Tuhan. Dan kita melihat di partuat untuk pemberangkatan namboru kami besok, kita lihat sekalipun ada curah hujan, tetapi begitu banyak yang datang selama 2 hari 1 malam. Kami perhatikan dari semalam hingga saat ini, itu patut kita syukuri. Dan kami juga minta maaf, besok di keberangkatan amangboru ini ke Samosir, kami tidak bisa menghadiri karena ada sesuatu juga yang harus kami dapati. Jadi buat keluarga, kami mohon maaf. Biarlah kiranya Tuhan yang memberkati acara kita, rangkaian acara kita dari hari ini hingga nanti sore dan begitu juga besok. Songon i ma jolo hata sian hami, sian hulahula naposo. Begitu juga kami ada titipan dari keluarga Opung Besar Opung Napitupulu, Opung Tito. Di sini kami nanti akan memberikan amplop. Tapi jangan dilihat nilainya. Tetapi oleh karena kasih kami, kasih sayang kami kepada keluarga di sini, begitu juga kepada pinompar namboru. Jadi itu nanti sekalian kami sampaikan. Hami mangadopi ulaon on, sai Tuhanta ma mambalos sude kebaikan, sude pangurupion muna sude tu hami, sai Tuhanta ma mandongani hita, sai denggan hahipason, ganjang ni umur, sehat-sehat, dohot murah rejeki. Songon i ma jo na hupasahat hami tu dongan tubungku, borungku, bere dohot ibeberengku. Jadi di sini, ya, laengku ya semua ya. Bukan cuma Bapak Alvin aja laengku. Dengan keterikatan laengku sebagai bertemu di sini, berarti semua ini adalah laengku semua. Jadi memang betul, itu kami dapat telepon dari Mama Alvin. Saya langsung bilang, saya pasti hadir. Karena juga dulu saya kenal namboru ini bukan ini, tapi waktu Lae Alvin sama Mama Alvin datang ke Bangka, itu sama amangboru inilah yang datang. Dan saya pada saat itu saya mengadopi, karena kami udah nggak punya bapak, sama. Jadi betul saya bapak buat ibu dokter. Kau udah pangjujuri. Baen ma amang laguna, Sonak Malena. Diboan hamu tulang boras pir. Pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondinami di angka pararaja ni pamoruonmuna, asa lujuluju ma tong angka pangamotan. Dipasahat hamu tutu muse ulos herbang, sai mangherbang ma on sian mangherbang tu hambirang. Marurat ma on tu toru, marbulung tu ginjang, marnangka ma on tu siamun, marnangka tu hambirang. Rajanami na boi pasahatonnami, ala ni las ni rohanami, holan bagot na marhalto, dolok donggo na marrobean. Horas ma hami antong na manjalo, tu tambana ni limamu, singkat ni na mangalehon. Ndang suda inna uhum, ala ni binangun sadia. Antong pandinami na laho nami, ala manombanomba raja ni hulahulanami, raja i na pitu, baen damang ma gondang sota i. Las ma roha ni inanami manjalo na pinasahatmu i. Sai marlipat ganda ma singkat ni di hamu amangborunami. Emma tutu. Asi ma roha ni Tuhan tu angka na mangihut, sisada roha sisada pingkiran hamu di parlao ni inong na tahaon na dohot tu. Asi ma roha ni Tuhan. Lam tu singkopna ma hasadaon ni roha. Balintang ma na panggabe na tinoro. Arimuna gabe. Molo hot marsipaulu. Baen marsipaulu. Rumu tu tangan. Sadari on, on hita marlas roha. Walaupun ro udan, ima dipaborhathon hita, inang orang tuanta, inongta na taadop-adopi on. Tu keluarga besar hamu Turnip, sada ulaon do hita. Alana hami pe punguan Turnip sian Siantar Timur, Cakemboru, ro do hami tong pasahathon na dohot do hami tong turut berdukacita. Ima parborhat ni orang tuanta, na tapaborhat marsogot tu inganan parsiakinan tu Samosir. Sai anggiat ma tong hita na paborhathon orang tuanta on sian inganan on sahat tu Samosir marsogot, sai tong ma Tuhanta na mangaramoti dohot na mandongani hita. Lae, ro do punguanta, torop so piga pe on, alai nangkin torop do ninna. Ro. Alai adong ma parjolo na pasahathon holong ni rohana tu hita, tu hamu. Jadi on ma hami na ro. Ndang pala sude dope apala on punguanta na ro. Jala adong do tong anggaran dasar, anggaran na tabaen, na tapasahat selalu baik suka dan duka. Alai apala sadari on, ala marhalangan do tong bendaharanta ro, On ma pasahaton nami annon i di ari-ari nami on, pas di ari Pakpak. Tong do i lae pasahaton nami. Jala marroha bahenon ma hamu. Jala hami pe tong antong, tong do annon manjalang pasahathon holong ni roha nami tu hamu keluarga na marhabot ni roha. Punguan Parnak na adong di Kelurahan Asuhan. Na godang mulak. Alai molo huida, tong dope godang na bertahan. Mungkin ala ni burju ni na tuatua on ma i. Lumobi burju ni angka di laengku na dua, alana na dohot do nasida mangihuthon punguan Parnak di Kelurahan Asuhan on. Di keluarga besar Turnip. Na godang nian martangiang do hami asa dilehon Amanta Debata ari na tiur. Molo bereng langit tiur dope, alai bereng. Na ro do sipangalap bohi. Alai hulala, ndang na pala mangambati acaranta. Alana tahilala do na hudungon hita bulan na solu, sa terakhir. Sonari na sudah pangkilalanta. Tong do hamauliatanta tu Amanta Debata, age pe dilehon sipangalap bohi ate. Jadi di dongan tubu nami nang di lae nami nang iboto nami. Hami pe martangiang do na godang asa di ari marsogot, dipaborhat dengan na burju i tu Samosir, tu Simanindo. Hipas ma hamu borhat, jala hipas sahat mulak tu inganan on. Di laengku secara khusus, alana hamu do anggota ni punguan i. Alana na mungkin do mangkatai be tu inang muda, anggota ni punguan i do inang muda. Jadi tolu ma annon dipasahat hami kewajiban sian punguan i. Sada ma tu Ama Mario ma hulala pasahatanna ate. Alana imana manggantihon na manjalo sian ima manguda na hinan. Na paduahon, tu lae nami Silalahi ima, na patoluhon, tu lae nami Simanik ma. Ima do tentang kewajiban ni punguan i di taringot ulaon parsarumatuaon ni lae nami. Asi roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Itu. Olo, ima, songon i ma ate. na marsiolop-olopan do hita di angka ulaonta di na sadari on. I do asa adong goarna songon dapot di dalihan na tolu, manat mardongan tubu. Suang songon i do nang huntadi, ro borunta tu jolo ni hulahulana manomba-nomba, alani do asa didokkon somba ma hulahula. Dung ro borunta tu jolonta manomba-nomba antong, ala elek do hita marboru, ro ma hita manabere-bere tu borunta. I do maksudna, molo ro pe nongkan na marsiolop-olopan do hita da, alani do dokkon tarida do hita di pomparan ni si Raja Dayang Bagong mansai uli las roha ni bona ni hasuhuton di haroroanta sude, alai ndang gogonta i holong na nilean ni Tuhan i do disoronhon tu hita asa ro hita, i ma na mandohoti di acara parsaurmauton ni dainang on. Makana dapot ma songon na nidokkon ni natua-tua, tampulan ni sibagantung ni naduo di partingkian. Horas do tong hita angka na marhahamaranggi, ala tongtong do hita marsipaire-ire. Suang songon i do adong angka nang borunami. Di angka borunami, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe na marhulahula boru, ala tongtong do hita marsipaolo-oloan. Songon i ma rajanami, raja ni dongan tubu. Dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada kemenangan. Ada kemenangan, haleluya. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus ada kemenangan. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada kemenangan. Ya, pasang, pasang, buat Tio. Berkat Tuhan. Oke, Bapak Ibu. Sada, on ma bohinami, tulang. Ama ni tondinami, pamupusnami. Jala on ma nantulang na boi tandai hami saleleng na on. Dohot na pasahathon holong tu hami. On ma parjongjongnami. Alai ndang putus hita. Alana adong dope nantulangnami dohot tulangnami. Pupus ni tulang na hinan. Alai tulang, tandai hamu hami. Unang alani nantulang on, atau songon adong jarak, tidak ada itu. Alana tong do hamu pamupusnami. Atau boha pe hami, hamu do tong nomor sada hundul di parjolo hami. Atau boha pe hamu do. Jadi molo hami, molo bereng hami omak na hinan, sude hami barani do marhutulan hina-hina. Molo marcocok itu, kan cocok itu, inna do. Alai tu hami didok, i ma da burju martulang, inna do. I ma anggo omak na hinan, omak nami na sampulu sada i. Barani do mangalo ibotona, alai tu hami didok burju martulang i. I do. Jadi hubereng muse angka na silai on, burju marito. Ndang barani songon na boru na hinan, barani mangalo tulang na hinan. Alai sintongna do sintongna. Alai mangalo kasih sayang, alani kasih sayang. Asa ro hami tuson, mangan ma hamu jo, inna do. Ndada pe maida hurani, inna do. Alai anggo au memang i jolo ni tulang on, hudokkon ma tu alahan on, simanja-manja do hami tulang na hinan. Anggo adong tempat tidur dison, ndang adong boi ise tempat tidur, selalu dibaen isi bodo. I do tulang na hinan. gareta hinan, ilaknak do on, molo hubani i do, pintor dilehon. I do. Anggo halak on ndang dilehon. Anggo au pintor dilehon do. Ima burju ni tulang na hinan. Tarsongon i ma nian, tulangkon nian, dongan tulangkon mamereng hami. Ima aha ni namboru na hinan. Adong do i sisa-sisa ni berjual bawang. Ipe ndang laku muse, dohot haranggaon. Ujungna na sisa ma, on ma huroha tadi na. Hita sahat na baru on ma lean. Jadi godang ndang sipujion, otik ndang sihataon. Ima hata nami, na simantulang, tulang. Hami. Ima bawang ni na ibon ni inang on. Alana 11 boru, adong na i Karo, adong na i Simalungun on. Ndang pasahat hami, ndang ma jo lagu Karo i. Turnip. Dison hami niudurhon ni simatua ni boru siangkangan Sinaga, las dison do hami, tulang dohot simatua ni boru nasida na sian boru. Jadi di haroro nami dison. Na dohot do hami margok ni roha, turut berdukacita di parsaurmatuaon ni nantulang nami. Hilala hami do suang dok manang na lungun ni rohamuna di parsaurmatuaon ni nantulang nami on. Alai tongtong ma tahamauliatehon, hamauliateonku ma tu Tuhanta Pardenggan Basa i di angka pasupasu na pinasahat ni Tuhanta di tonga ni keluarga on, tarlumobi ma tu nantulang nami, dilehon pasupasu ganjang ni umur, dilehon hagabeon, dilehon angka torop ni pinompar dohot tiur ni angka pansarian di hamuna keluarga besar. Jadi harapan dohot tangiang nami sai anggiat ma tong tumibu tarapul rohamuna, tongtong di bagasan sada ni roha, alani holong na sian Tuhanta i ma mian di tongatongamuna tu pudian ni nantulang on, jala adat ni nantulang on di na laho rencana selanjutna pe, di na laho rencana boanonmuna nantulang on disuathon tu inganan parsatongkinan i tu Simanindo di ari marsogot, sai Tuhanta ma mamasumasu pardalanan, dipasa hamu saluhutna keluarga sahat tu bona pasogit, suang songon i ma sehat-sehat hamu sahat tu tingki on. Pangurupion tintin na tinopa, hodong lais ni ruma, otik so sadia sai godang ma pinasuna. Songon i ma hata sian hami. Boha, ina ma, ina ma sian hita, hupasahat hami ma tu dongan keluarga. Sian hami simatua ni boru Damanik, parjongjong nami, rap do dohot simatua ni boru nami Sinaga, sada biring do hami ate, raja nami, Raja Turnip, raja ni hulahula, rap do dohot simatua ni boru nami, Raja Sinaga diboan hami. Antong, andorang so sahat di hami simatua ni boru, ala adong do, i ma punguan ni Silau Raja, na diihuthon ni abang nami dohot angkang nami, i ma boru ni hasuhuton. Tontu dipasahat hami ma partingkian on, laho pasahathon angka patipatian na sian punguanta i. Sahat ma di amang ketua. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Tarlumobi di hamu keluarga besar marga Turnip. Dison jongjong do hami, i ma sian punguan Silau Raja, anak dohot boru sian keluarga hasuhuton. Na pataridahon, na dohot do hami marhabot ni roha turut berdukacita sedalam-dalamna, i ma parsaurmatuaon ni, i ma nantulang na hita holongi on, Ompung Mario boru Silalahi. Asa marsiaminaminan ma hamu tu songon lampak ni daon, masitungkol-tungkol hamu songon suhat ni robean. Asa dapot ma di hamu angka hagabeon dohot angka hasangapon. I ma pangidoan nami sian punguan Silau Raja. Jadi songon on do tu hamu, i ma pande nami Ompung Felicia Doli dohot boru. Sementara dihatihon hamu do sebagai bendahara. Jadi asa hupaboa. Jadi sebagai au ketua songon uluan di punguan Silau Raja, huboan ma kebijakan songon patipatianta i. Jadi selanjutna on boi ma hita annon di angka di ari sangkita mangkatai ate, inang ate, na bendahara ate. Jadi na paduahon, ala dos ni roha nami, dos ni roha hita na mar ingkon di na marsapunguan, dipapungu hami do songon pangurupion pribadi lepas pribadi, dipasada hami do. I ma na so mangurupi, i ma simatua ni Damanik ate. Asa dohonon ma tuson hata ni na matua tu hamu. I ma na songon singkat ni songon patipatianta. Pucuk ni jabijabi na tu pucuk ni simarlasuna. Songon dia pe dipatupa punguan i, sai Debata ma manggohi pasupasuna. Songon i ma hata sian punguan Silau Raja. On pe pasahat hami ma tu inang sapatipatianta. Matua ni borumuna Damanik, na adong di Pematang Siantar on, suang songon i na sian huta sian Korbus. Dison do torop so piga jongjong. Molo be songon i haroro nami, raja nami, raja ni hulahula, las ma roha ni raja i mangida haroro nami, raja nami, raja ni hulahula. I do. I do ulina. Ala dison do tong rap do raja ni hulahula nami, Raja i Aruan. Molo di nasida rap masuk do hami nian rap pasahathon. Alai asa songon na tarida, songon na uli, imasing nasida biringna. Tontu lehon hamu partingkian ate. Gondang hami sipatua ni borumuna, Raja Damanik, rap do hulahula nami, Raja i Aruan, rap do hulahula, sipatua ni boru nami, Sinaga. Adong dipapungu hami dison, raja nami, songon mangurupi tangan ni raja i, tanda dukacita nami di parsaurmatuaon ni nantulang na dihaholongi hami. Raja nami, molo pe na godang ndang gabe pujionmuna hami pamoruonmuna on, molo na otik pe raja nami ndang na gabe hataonmuna hami. Asa tingting ma na nitopa golanggolang pangarahutna, otik so sadia na dipapungu hami sian raja ni simatua ni borumuna Damanik, dohot raja ni hulahula nami Aruan, dohot raja ni simatua ni boru nami Sinaga. Amanta Debata ma tong manggohi pasupasuna. Asa sahat solu ni togu tu bontean, tohor ni dordang ni bulan. Dipasahat hami annon songon tumpak nami mangurupi hamu bona ni hasuhuton raja nami, hulahula nami Raja Turnung. Sahat ma hita tu panggabean, jumalo ma tu parhorasan, tongtong ma didongani Tuhanta. Simatuanta on, tongtong ro do hami dohot marhabot ni roha ate. Songon i nang Ompu Tungkas Boru. Jadi songon i nang di hamu hulahula nami. Molo tung songon on pe haroro nami, i do pandok na matua, boru pangalapan gogo, hulahula pangalapan pasupasu. Manang boha pe tulang ndang mamasumasu hami tu hamu. Gogo nami ma bereng hamu. Otik so sadia pe sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe sigodang ma angka pinasuna. Emma tutu. Ba tung songon i pe haroro nami, raja nami. Karna na susu huboan hami, na holan patuduhon bohi nami do hami ro tuson. Molo tung songon dia pe na tarbaen hami haroro nami, raja nami, las ma raja ni roha raja i. Sidok boti ma hami.